Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba jɔmɛ ba jɛ liŋ ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac kɛ mɛn ca lat kɛ kui̱ Akobo rɛy wi̱c kɛ Jonglei State kɛ kui̱ salaries kɛ kui̱ yio̱n tin ca lat ɛn ɣöö kän nɛy ti kɔn ti la civil servant kän kɛ yio̱kiɛn kän kɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ ko̱r kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Banɛ more information banɛ kɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ bia rɔ wi̱i̱ pal piny kɛ liɛŋdɛ. Bia kɛ mal, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛmlɛ ni ruac ni wɛn ɛmɛ, ban tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecin wi̱ni mi banɛ kɛ liŋ cɛn mɛ dan ŋäc kɔn ɛn ɣöö di tëëkɛ ti ŋuan bɛc bɛɛc ci cuɔk rɛy wi̱c kä South Sudan, especially kä Akobo. Ɛn mɛ la kulɛ la report mi ca lat ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ti la lat la civil servant tin te Bor. Tin la nɛy ti kɔn ti la ji̱ Akobo la Akobo civil servants. Wa kɛn kɛn yio̱kiɛn ki salary tin la kɛn ka jek, wa kɛn kɛn kɛ jek. Kä jɛn ban liŋ gua̱a̱th mɛni kɛ kui̱ ko̱r ti kɔn ti ci tuɔɔk. Ɛŋu mi ca lat ɛ kɛn kiɛ ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ban jɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th mɛ. Kɛn kɔn wee nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Guiy jɛ kä YouTube, go̱rɛ jɛn bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Kä guiy jɛ kä Facebook, bi go̱rɛ nɔ bi Facebook Nuer Online TV page, bi jɛ follow. Kɔ bi more information bi kɛn cua ma la ji̱, bi kɛn cua ma la cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan pay kɛ bɛ rɛc. Bi kɔn ruac gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ malɛ kɛn kui̱ ko̱r kiɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kiɛ rɛy wi̱i̱n diaal in kɔ̱kiɛn. Ɛn ban wee mɛ nan ca lat gua̱a̱th mɛ, ɛn tuɔɔk nɛ jɛ kɛɛl. Report ɛmɛ mi liŋ kɔn mɛ bee kä Jonglei. Ca lat ɛ wä nɛnɛ Akobo civil servant, la la̱a̱t in kɔn lɛt kä Akobo, kun nɛy ti kɔn te kä Bor, nɛy ti kɔn te Bor. Kɛn kɛn yio̱kiɛn kɛn kɛn kɛ jek. Civil servant tin te rɛy wi̱c kä Jonglei State kä Akobo County. Cikɛ complain ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛn ka̱n kä ka̱m yio̱kiɛn. Ka̱n kä ka̱m yio̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la yio̱w la kɛn bee kɛ jɛ ca report mɔ ca lat ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ni ciaŋ ala yio̱w la kɛn bee, mi dɔ̱ŋ kɛn i̱ dee ka̱p dee kɛ yio̱kiɛn dee kɛn yio̱w kɛp. Kɛn ci tha̱a̱ŋ nɛn kɔ kɛ different state ci kɛn yio̱kiɛn kɛn kɛ jek, they got their salary. Kɛn kɔn itin kɔn ti la ji̱ Akobo County, kä te Bor, kɛn kɛn ɛ ka̱p kɛ yio̱w, kä ci nɛɛkɔ diaal cikɛ ka̱p kɛ yio̱w. A jɛn kɛ jɛn juɔkä mɛ, kɛ jɛn payɛ mɛ, mi payɛ wee yɛ. Kɛn nɛnɛ, Jonglei State Government, ɛnɔnɔ, ci kɛn tuɔk kɛ mi moc kɛn naath moc kɛn kɛ yio̱w la civil servant. Ɛnɔnɔ, ala kɛ yio̱w pay kɛl la thopkɛ. Wa ci kɛn tuɔk kɛ mi ku kɛn kɛ thop kɛn salary tɔtɔni. Ɛnɔnɔ. Kɛ kɛn nɛnɛ. Ɛ jɛn, kɛn for the first time, kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw. You know, ɛn ɣöö bi naath bikɛ yio̱w bi kɛn kɛ kɛp. Ɛ jɛn ni nɛy ti kɔn ya yio̱kiɛn ca kɛp ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. Ɛ jɛn ti mixed reaction tɛth thi̱n, ti tɛth luaac thi̱n. You know, kɛnɛ ti ŋuan kɔ̱kiɛn, mi tin kɔn in carkɛ ɛ naath kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci kum ci kɛn yio̱w ci kɛn ŋun kɛ jɛ. Ci kɛn ku lat ɛ wä nɛnɛ. Kɔn i̱ tin kɔn tin la ji̱ Akobo County, la payroll la, payroll la. Ɛ wa ka̱n naath ka̱n kɛ cɔl thi̱n ka̱n yio̱w ka̱n kɛ kɛp. Ɛn payroll Akobo County, ɛ wa kɛn yio̱kiɛn kɛn kɛ bɛ raar. Jɛn ɛn tämɛ ka̱n ɛ moc kɛ yio̱w, nikɛ jɛn gua̱thidan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kä Walgak, nikɛ jɛn cäŋɛdan ëë ca Akobo County Commissioner mëë ca jɛ näk kä Walgak, kɛ cäŋ 5 kä pay 7, kɛn ɛn cäŋ ɛmɔ ka̱n ɛ moc kɛ yio̱w cu mɛn ɛ tämɛ. Ci ram mi mɔ mi la ram kɛl kä la̱a̱t ti lät rɛy wi̱c kä Jɔŋley kulɛ la ran Akobo County, cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn kɛn yio̱w kɛ kɔn nɛy tin kɔn ti la civil servant, ɛnɔnɔ, tin te kä Bor IDP kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaalɛ. Tëëkɛ la̱a̱t kɛ jɛn kui̱ ko̱o̱dan ci tuɔɔk nɛy ti ŋuan cieŋ kɛn IDP camp. Tekɛ kä IDP camp, ɛ cäŋ ni mɛ lat kumɛ jɛn ɣöö ti mal tëë thi̱n, nɛy diaal tekɛ kä IDP camp, IDP camp jɛn ɛ internal displaced person. Nɛy ti kɔn ɛ ca juuc rɛy wec. Ɛn ram mɔ da̱a̱n ci ruac gua̱a̱th mɛ cua rɛɛt. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn i̱ ka̱n ɛ ka̱m yio̱w, nikɛ jɛn gua̱a̱th i̱ da̱a̱n ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kä Walgak. Up to now, ɛ jɛn i̱ ci tha̱a̱ŋ a ci yio̱w kɛn kɛn kɛ jek, but payroll a kɔn ji̱ Akobo County, kɛn ɛ yio̱w kɔ kɛn ɛ kɛ jek. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn majority kä county tin ti go̱o̱l, ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ jek nikɛ cäŋ kä 3 kä pay 7. Duundɛ ɣöö kɔn ɛ ri kɔn ti la ji̱ Akobo County, kɛn ɛ yio̱w kɔ kɛn ɛ kɛ jek. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, min la very important gua̱a̱th mi kui̱ny la liŋ. Wa kumɛ, lo̱k jɛ thop yio̱w kɛ jɛ wä ran ca lat rɛɛt, ɛ jɛn nɛ, ɛ jɛn government is asking us to go to Walgak, where the commissioner was killed. Nɛy ti kɔn ti kä IDP camp kä Bor, ɛ very important by the way. Ti tin te Bor, tin te kä IDP camp, tin te rɛy kɔ lar gua̱th dan ɛn, gaŋa kɛ thi̱n refugee, kiɛ gaŋa kɛ thi̱n ji̱ UN, kɛ IDP cɛ rɛ kɛ refugee camp, kɛ gaŋa ni yɛ thi̱n. Ɛ kɛn ca kɛ jiök ɛ kumɛ, ci Doctor Gai Kok cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Yɛn jianɛ, wiaa kä Walgak gua̱th in na̱k kɛ commissioner thi̱n. Ɛ mi ram mi nhɔk go̱o̱p bɛ yio̱k bɛ kɛ ji̱ bɛ dhil wëë kä Walgak gua̱a̱k ko̱o̱r. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba yio̱k kɔ ba kɛ cam kɛ jɛ. Ɛ jɛn ko̱ ka̱n kɔ ja̱l, ka̱n kɛ wëë kä Akobo, ka̱n kɛ wëë kä Walgak gua̱th in ci ko̱ cɛ tuɔɔk thi̱n, ɛ jɛn kɛn ɛ yio̱k kɔ kɛn ɛ kɛ jek. Ci nɛ guic ɛn ɣöö di nɛ yio̱k kɔ di nɛ kɛ jek Bor. But ca nɛ jiök ɛn ɣöö yɛn diaal wiani kä Walgak. Gua̱th i̱ ca commissioner ca näk thi̱n. Mi ram mi go̱o̱r bɛ yio̱k bɛ kɛ jek kä ji̱ ran Akobo County, weri wi̱ni mi, weri kä Walgak. So nɛ mɛ cia nɛn tämɛ. So nyɔk ci ram kɛl mi la lät. Ram mi mɔ cualɛ Ojulu Mark. Ɛ civil servant bä. Jɛn ɛ payam administrator. Bɛ cual kɛ Ciban. Cɛ lat ɣöö kɛn bä ka̱n kɛ ka̱m yio̱kiɛn. Ɛ kɛn ca kɛ jiök ni ɣöö wiaa kä Walgak. Ojulu Mark ca kɛ jiök ni ɣöö wiaa kä Walgak. Mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱p yio̱k bikɛ jek, yio̱k bakɛ naŋ kä Walgak gua̱a̱k ko̱o̱r. A jɛn gua̱dan bia yio̱kun biakɛ jek thi̱n. Ojulu Mark jɛn ci Nuɛɛr ɛ wut Bär. Mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱p yio̱k bikɛ jek bi dhil wee kä Walgak bi dhil travel bi wɛn wi̱ni mi ba yio̱k ka̱m yio̱kun thɔŋɔ. So ci nɛ tin kɔn tin la ji̱ Walgak. Ca nɛy diaal jiök ɛn ɣöö nɛnɛ jiök kɛ Bär la Anyuak community mi ji̱ ram mi go̱r yio̱ku kä Jonglei State. Ca kɛn diaal jiök ɛn ɣöö wiaani kä Walgak. Ɛ jɛn gua̱thdan bia yio̱kun bia kɛ ɣöö jek thi̱n. Ci wut ɛmɛ cɔal Ojulu Mark ɛ cɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r la Doctor Gai Kok ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö go̱n ɛ yio̱k kɔn wɛn ɛmɛnɛ. Ɛ jɛn yio̱k kɔ kɛ kua̱r li̱th Bor ci nɛ wen wi̱ni mi. Ɛ jɛn our people will get their money in Bor. Ɛ jɛn nɛ kɔ diaal tin kɔn ti la Bär bikɛ yio̱kiɛn bi jek Bor kɛ Bär jekɛn yio̱kiɛn, Bor ɛn wɛn ɛmɔ kä Jonglei. Ɛ jɛn kɛn nɛ kɔ diaal nɛmɛ ɛ wut Bär ruacɔ gua̱thdan ruac na thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ tekɛ reaction. Nuɛɛri ci ruac tëë kä IDP camp. Min cɔal i̱ Red. Ɛ jɛn kɛn yio̱kiɛn kɛn kɛn jek. Ɛn täämɛ cɛ la Bär gua̱a̱th ɛmɛni cɛ la dee kɔn ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn Bär ala Anyuak community. Mi ji̱ ram ɛmɔ mi te kä payroll kä go̱r ɣöö bi yio̱k bikɛ jek kä Jonglei ba ca ji̱ jiök ji̱ ram ɛmɔ wiaa gua̱a̱th ëëdan ɛ nak kɛ commissioner thi̱n kä Walgak. Ram mi ci bi wä kä Walgak ca ji̱ bi ka̱m yio̱ku kä ram mi mɛ puɔ̱nydɛ ɛ administrator ɛ kuäär. Ɛ kuäär Ciban mi cɔal wut cɔal kɛ Ojulu Mark ɛnɛ. Cɛ cu lar ɣöö nɛnɛ ci nɛ wëë kä Walgak. Ɛ jɛn no one will travel to Walgak because of the safety concern. Ɛ jɛn thil ram bi wen wi̱ni mi kɔn ɛ diɛn ɛ kɛ tikda. Gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ na ruac kɛ nyam cɔal kɛ Nyamar Lony Thichot. Ɛ jɛn ram nan ɛ Jonglei Information Minister. Cɛ admit cɛ lat ɛ jɔc ɛ jɛn civil servant kiɛ laat kumɛ ka̱n kä ka̱m yio̱kiɛn la ji̱ Akobo. Ka̱n kä pay kɛ kui̱ insecurity kä kɛn ɣöö tha̱a̱ŋ ni lo̱k kɛn ɣöö wëë kɛ ɣöö Walgak. A jɛn ni arrangement is underway kä ɣöö bakɛ ka̱m yio̱kiɛn. But bakɛ dhil wä pay ni kä Walgak a jɛn ta̱a̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn ca kɛ bi moc kɛ yio̱k Bor ɛ ram mi go̱o̱r yio̱kɛ bi dhil jiɛn bi wee kä Walgak. Jɛn in daan lɛ rɔɔdɛ. Nɛmɛ bärɛ kɛn ci kɛn bi wee kä Walgak. Duŋni ɣöö Nuɛɛri ca kɛ jiök no̱o̱di wiani gua̱th ëëdan ëë nak kɛ commissioner thi̱n kiɛ nyuɔth ɛ gua̱th ëëdan ëë nak kɛ commissioner thi̱n. So ram mi mɔ mi ci nɛmɛ ci bi lat ɛ wa ca yio̱k ca bi ka̱m right now jɛn daan lɛ rɔɔdɛ nɛmɔ. Ŋäc kɔn diaal ɛ commissioner ca näk ni kä Walgak ɛn wi̱ni mi. You know. So kui̱c ɛmɔni, mëë ci riek ɛmɔ cɛ tuɔɔk ca ni tin kɔn tin te kä Jɔŋley, especially ni ti kɔn te Bor, ca kɛ jiök ni ram mi mɔ mi la raan Akobo County, a jiɛn bi wee kä Walgak gua̱th yɛ tuɔɔk riek thi̱n. Bi yio̱kun bakɛ lɔ naŋ kɔɔr. So mi wi̱c kɔn mi ci ri ni mɛn te mi dee kɔn guic di tɛ̈ mi thiec kɔn ro̱o̱dan. Mi ba na ba kɛ kɛp kɔk buɔ̱m ba kɛ control kɛ kui̱ yio̱ni. Cia liŋ kä bɛr te mɛ bɛr kɛn nɛba ci nɛy wee. Ci ram i̱ den cɛ nyɔk ruac wun mi cɔal kɛ Dɛŋ Bol. Cɛ mɛn ca lat dee Nyamal Lony Thichot cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn i̱ yes, ram mi go̱o̱r yio̱kiɛn bikɛ wee. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ cɛ nyɔk lat dee gua̱a̱n wun ɛnɛ. Mi ɛ ji̱n Nuɛɛr ci yio̱k bikɛ Bor, but maybe bär kɛnɛ ti kɔn dɔ̱ŋ ba ka̱m yio̱kiɛn Bor. Cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ lat wut cɔal Dɛŋ Bol. Kɛ nhiam ca kɛn diaal jiök, but kɛ kɔr wa cikɛ nyɔk guic ɛn ɣöö Bär bikɛ yio̱w kɛn kɛpni, bikɛ yio̱w kɛn kɛp Bor. Nuääri wa bikɛ dhil wee kä Akobo. Bikɛ dhil wee kä Walgak. Mi ji̱ ram mɔ te kä Akobo County bi wee kä Walgak, nyin gua̱thdan bi yio̱w bikɛ wä jek thi̱n. Ala ɣöö ci mac ci yɔ̱t ɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Ŋa̱ckɛ jɛn gua̱a̱th ɛmi, ɛ jɛn gua̱a̱thdan ti ko̱r tëë thi̱n kam kumɛ kɛnɛ kumɛ SPLA-IO. So jɛn gua̱a̱thdan ti ko̱r tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn mi da̱a̱n lɛr ɔ nɛy diaal ci cian ɛn tɛm mi kɛn kɔn ko̱r ca ji̱ käm yio̱w. Thil rɛl mi ka̱m kɛ ji̱, ɛ jɛ report dan ca lat ɛ kɛn nɛmɛnɛ. So kui̱c ɛmɔ ci kɔn mi da̱a̱n ci tuɔk canɛ jɛn ɛn civil servant ɛ kɛn yio̱w kɛn ka̱n ka̱m kɛ, but ja̱a̱ŋ ci yio̱w kɛn kɛn kɛ jek. Ɛ ni Nuääri kɛn yio̱w kɛn jek ɔ kɛn ɛ Bär la Nyuak community. Kɛ kui̱ kɛ jiök kɛn diaal ɛmɔ wiaa kä Walgak. Mi ram mi go̱o̱rɛ bɛ yio̱k bɛ jek a wee waŋ ko̱o̱r gua̱thdan mi naathin kɛ kumɛ SPLA-IO, dhin ba yio̱k ka̱m yio̱k kɛn wi̱ni mi. Cia intimidation cia nɛn ɛ tämɛ. Duɔ̱pdan kuan a control kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ji̱n mi kɛn wee ca i̱ bi ka̱m yio̱k kä mi ci wee ba i̱ ka̱m yio̱k kɛn wi̱ni mi. Duŋni ca lat ɛ wä nɛnɛ ɛ wa complain tuɔɔk kä Anyuak community ɛ wa ji̱n ɛ genuine. Kɛ ci kɛn dee wee kä Walgak kɛ kui̱ security kä, kɛ kui̱ security kä mi tuɔɔk, but Nuääri ɛ wa kɛ wee kɛn diaal. Bɛr ɛ wa bikɛ yio̱w kɛn bi kɛn kɛ jek Bor. Ɛ nyɛn report dan ca nuŋ ɔ nɔmɔ kiɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Bia kɛ confirm, bia kɛ radio ti Mazuc, bia kɛ radio kä radio, bia diaal ti bia kɛ jek thi̱n kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Nuäär thil Nuäär mi go̱o̱r kɛn ɔ bi te kä IDP camp Bor. Mi Nuäär mi te kä IDP camp kä ram mɔ lät kä Akobo County, a lo̱o̱ tëëkɛ yio̱w te jekɛ, ca jiök ɛn ɣöö wer kä Walgak, gua̱a̱thdan ëë ci commissioner yɛ luth thi̱n. Then bi yio̱w bi kɛ jek, a lo̱o̱ ci mac ci kɔn yɔt ɛn gua̱a̱th ɛn, bi Nuäär kun kɔn yɔt mac, and then bi yio̱w bi kulɛ jek. But for Anyuak community ca jiök ɛn ɣöö ba yɛ ka̱m yio̱wkun Bor. Ni kɛ nhiam ca jiök ɛn ɣöö ca rɛ ka̱m yio̱wkiɛn. But after that, ci Nuäär bi nyuuth thi̱n kɛ ɣöö kuäärɛ Nuäär kɛnɛ ja̱a̱ŋ ca guic ɛn ɣöö ba ka̱m ŋa, ba ka̱m yio̱wkiɛn Bor. So jɛn ta̱a̱dan lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ ɛn bia tekɛ mal ban nyuuth ji̱ kɛn another report. Bye bye.